Ti Masakbayan. Ti napalabas, insang putan ni Arcadio ni Angie iti agduduma a prutas, kanat nateng. Narik na ti balasang, ti panang ipatagkan kwa na ti baro. Naibaga na pay kan ni Elisa, akayat na anaragsak ti baro. Sakbay nga ipulang na ti bulod na abyaga. Iti may sang aldaw, napan ni Esteban iti dakkel a balay. Kayat na nga isu ti agbalin a hardinero. Ngem saan a pinatgan ni Angie. Nagsubli iti sabaling aldaw, tapanggap ng armen ti balasang. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay wita alawas a napaulwan. Naindaklan nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasakit ti ulo, ma'am. Adda ka di agas dita, inak mangala. Saan kan amapan mangala iti agas, Manong? Basta ibagam kini Manong Esteban ang nasakit ti ulo. Tapno saan nga agpilit nga umunag. Sige nga rod, ma'am. Tainak ibaga. Ay, Manong Arcadio, paunagam man laangan. Tadanggak no anya ti ibaga na. Amangan no adda sa bali agagara na. Panggap na kan sa matapagdatunan, ma'am. Sa anak apa isagmak itikas kan kwa na apres ko launay. Kasla naturay no agsasao. Talaga naturay, ma'am. Awan ipirpirit na. Umunag kan. Kurak tumat kan ka. Inton kwan pinaramanan kan tapno agnakam ka. Sigo din nga danakam ko. Nagangot ka pa'y. Agat arak ka. Kasto iti malalaki. Uminumot basit ah. Sana kasken ka nga awan amom. Day talag singlot ti paglaingam. Paglaingan ayamat ti uminom iti arak. Pagdaksan ko nama. Agtal na ka. Limpyo ka ayamat. Kat saan kamit nga umininom iti arak. Limpyo akmat. Saan akmat asadot. Tisadot, tisaan alimpyaw. Dita ka man laingan. Tanuyat nagtibos mo tinasamit awen na. Asawa agtaon. Anya ka diti gagara, Manong. Kaya't ko kumangayab-rasa tinaisang sangayan na marikriknak para ken ka, miss. Anya ka di dayta, Manong. Ay ayatan ka unay, miss. Numabalin la ko maapurusak ti bitwen, taubunak nga ikwintas ken ka. Inaramid kon. Kayat ko nga ibaga itatana sa papay. Lipate mo dayta marikriknam. Ha? Kaya't ko amamuan no apay, miss. Umuna, maiparit kanyak ti makaangot iti arak. Naingal ka, gapu iti arak. May kadwa, awan panagayat ko kan ka. Italang ngay minumak, miss. Ikarik, saan na maulit? Ikanak kumapay ti may sagundaway. Lading itak, ngam addan ay ayatak. Nay, apay analpay day ta abagam. Anyo tinapasamak. Agtal na ka. Saan ka akasarsarita? Agpalukat ka itigait. Kaskalaan niya nga agmandar. Itatakasar-sarita ka. Kunamlanuan niya ka. Di ka man. Napudot ti ulo. Apay an napudot. Ay, agawid ka. Tayong kagdigaws. Sa anak amang rabrabak. Amumayamot ti mang rabak. Mangloko ata iso. Sasawam. Kwasit. Di ta ka man laingan. Naggapukan samot iti dakkel a balay. Anya nga iti mayat a madamag. Binasted nakmat ti sinalbag a babae nanang. Ada ka nun ay ayatan na. Tamo na pa'y matagpakipot. Kano ti lamang salsalabay kan ko na. Sino nga tati ko na nga ayatan na? Kasano pa'y amaatiw ko na di akwasit? Amangan no subsubukan na kalaang ti babay. Kasta nga tananang. Di na kayat ka no ti tao nga agat arak kan sigarilyo. Day ti bagbagakan ka. Amadi ti sigarilyo kan arak. Saan mat nga rut amabalin nga ikatak nanang? Ma'am, apay analpay ti abagan ni Esteban. Apay nga agpupudot ang nagawid.
Binasted ko adagos. Tapno di na ituloy ti panggap na kanya. Agyaman ak no binastad mo, ma'am. No ko mamaikariakan ka, siya ko mati mangaramkan ka. Napudno ka kadi iti ibagbagang? Iti amin na pusok, ma'am. Ay-ayatan ka. Gaputa sa anak ang maikari. Italimang kulatan iti kaunggak ti amin. Adda kalintagan ti tunggal may sangagragsak. Bak nang man wano saan. Di adal man wano saan. Maikariak ka di kan ka, ma'am. Amo ti apaw, ti kinapudnaw, ti panagayat ko kan ka. Da kayo samot ka ni Arcadio, ma'am. Pudno day tamanang. Ay, awan nga tatubang iti relasyon nyo ka ni Arcadio, ma'am. Iparit da ka di ti pagragsakak, manang. Isulaang tinakarik na ak iti kastoy. Kan may sa, kayat ko anaragsak ni Arcadio. No napudno kanya, ayatan nak nga uray amuna ti kasasaad ko. Ayun panagkunakat napudnukan ka ni Arcadio, ma'am. Kat no talaga napudno, kidawak nga kalay sa kamin. Ay sus! Kalay sa adagos, ma'am. Ingam, kasanon nga no saan ang nakasagana ni Arcadio? Dakkel ti urnong ko iti bangko, manang. Jakmat la maitugot no anyaman ti mapasama kanya. Nagawid ka matbarog. Nalpas mo ka din ti trabaho. Unanang, nagawidak. Takayat ko nga ipakaamukan ka. Akayan ayat ko ni Angie. Di nakmanrabakan, anak. Kasano ko maakayan ayat mo ti amaw. Uray siyak nga ron, nanang. Diyak ninamnama ang makaayan ayat ko ni Angie. Ngam, pudno ti bagbagak, nanang. Kasla imposible. Inayat na ka ti balasang nga amaw. Unanang, ket isaganaak ti usaran mi nga agkalaysa. Imbaga, no kayat da ka dagiti pamilya na. Marigrigat tayo, idinto tabak nang da. Ni mat Angie ti asawaag. Saan mat ati pamilya na? Ti magasto ita ti parikot barok. Amangan no agsapul ti pamilya na iti ingran ti akasar. Pangalaan tagay anak ko. Kumusta kayo, ating ko? Imbag tayo may kamanong. Adda na patag nga iba nga. Anya dayta, ating ko? Da kamin kin ni Arcadio, manong. Sapay ko mata maawatan da. Agayan ayat kamin. Amo na ka din ti kasasaad mo. Wen manong, imbaga. Kahit kung nga ibaga, adik ako mamasaksaktan. No agbabawin tuman ni Arcadio. Awatag no anyaman ti ibunga na manong. Ngam saan laang nga ayat ti mariknak kini Arcadio. No di kat asi. Asi? Anyat kahit mo sawan. Sakbay nga ipulang ko ti bulod ko, abihang. Kayat ko anaragsak ni Arcadio, manong. Anya, ipulang ti bukod mo, biyag? Anya ka din ti sasawam, ading ko. Amukon nga dataning ti biyag ko, manong. Inawat kon ti amin. Kahit ka kasarita, Arcadio, napatag ti pagsaritaan ta. Sir, maipapan ka di iti anya ti pagsaritaan ta. Maipapan kada kayo ka ni Angie. Impod no ti kabsat ko. Sir, ngam agurnungak pay para iti kalay samay. Kidawa ka di mo saksaktan tarik na, wen. Amumatan ti kasasaad ti kabsat ko. Sir, Nangruna no saktan to tirik na. Amangan no, di na madanon ti pat-tapat ta ti doktor at aning na. Sir? Amok nga impudnunan.
Iso akid daw adi mo saksak tantirik na wen? Iti kasta kasasad na. Masapul nga road ang naragsak. Iti nabat-bati pa yung aldaw na iti lubong. Agayan ayatan da Angie kan Arcadio, mama. Napudno nga tamat la dahit nga Arcadio. Di na nga tasaktan, wano sa iran tirik na tikabsat mo. Kinasaritak, mama. Madlaw ko anapod no, Mike. Masigurado ka di nasaktan tirik na ni Angie. Anya nga iti ko na ni Arcadio. Agurnong ka no, para iti kalaysada. Nulakat na pudno ako nam. Uray datan di makaamo iti magastos iti kasarda. Uwi na, mama. Iti kasta, daytan ti regalo ta. No anya ti kunada, awagak ti wedding planner. Taiso ti makaamo amang iset iti amin. Kapinanom ka di ti akin balay di tadakkel a balay basang. Katulong aklaang, nana. Apay ka, day. Di na magkulaang tada ka ngamin di tadakkel a balay. Kunak no partida ti akin balay. Madamag ko man, nana. Kaslang amin kaing ingas yun ni Esteban. Kapinanuyo ka, day, nana. Anak kaw ni Esteban. Amamom ka day ti anak kaw. Imay ngamin dito, nana. Nakisarita kan ni ma'am. Wan, imay ditaw. Kayat na ti sumrekmet a hardineraw. Ha? Nalalaing ani Esteban talimpyo ataaw. Saan akas kinikadyo nga da kurkurang na? Awan kurkurang ni Arcadio, nana. No ada kurkurang na, di saan kumakinayat ni Ma'am Anjay? No kinayat na nga innala akas hardineraw. Apay adi na kinayat ti anak kaw kat nalaing mag. Kabailan ngamin ni Arcadio ti trabaho, nana. No makaurnungak iti pagkalaysata. Agkalaysatan, Angie. Nga oray mabalo ka adagos. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Saan kumaati mapasamak tao ti panunutan ta? No di kat ti agdama. Rumbang kumaan naragsak ta. Kat nanaman ta ti sam-8 ti ayan ayat ta. Mayatak ngagkalaysata. Ngam numadanon ti oras ko. Ikarim asaan ka unay nga agladingit. Saan amaliklikan ti agladingit? No mapukaw ti may sangay ayatan. Ngam, saan mat amabalin atub ngaran ti pagayatan ti apaw? Kasapulan anawada ti kapanunutan tayo. No may papan kadagita abanag. Ti pagayatan ti apo ti masurot. Saan kat at ti pagayatan tayo. Isungarod nga imbagak at ti agdama ti panunutan ta. Saan kat at tinaliday taw ang mapasamak. Adi pa ay nadanaw. Hello, Mama. Kumusta kayong dita? Okay, kabila ang iha. Makumikumlat ta iti negosyo. Naibaga ka din ni Manong ti may papankin ni Arcadio, Mama? Wan iha, basta pagragsakam, awan parikot. Kayat mo ka din nga awagak ti wedding planner? Ado ti gagayam ko no maipapan iti kastabanag. Da kayo ti makaam mo, Mama. Agyamanak iti kinaman nakaawat yu kin ni Manong. Ipaay mi amin a pagragsakam iha. Regalo mi ka ni Manong mo amin a magastos iti kasaryo. Agpaiso, Mama. Agyaman ako na kada kayo. Kasta ti panangipatagmikan ka, iha. Agyaman ako na Mama. Arcadio, amom ka di ti regalo da Mama ken Manong iti kasarta? Ha? Regalo kunam? Sa anak pa anak kaurnong iti aramatan ta? Da Mama ken Manong ti makaamo iti amin. Agsaganatan ta agkalaysatan iti kabiitan a panawan. Ha? Saan ka di akababain? Adamanong mo kan mamamti makaamo iti amin? Anya ko mati pagbainam, kat saan mo mat akinid daw. Disnudo damat anangi pa ay. Agsagana takit din, tamapantayon to iti syudad,
para iti maisagana akawas kan ti papeles para iti kasarta. Kababain da ito'y Angie. Isudakit din ti aggasto. Saan ka ngagbabain? Tay kunakon, saan mo akinid daw? At dalatamat pa nagbain ko Angie. Siyak ti lalaki. Ngam, da kayo mo ti aggastaw para iti kalay sata? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay o itaalawas a napauluan. Naindaklan nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.